Oke teman-teman, ketemu lagi di channel saya. Kali ini saya rencananya mau solo hiking teman-teman. Di sini ini jalur atau motor trail teman-teman. Nah, teman-teman, saya sendiri lumayan lelah teman-teman. Lanjut. Teman-teman, pemandangannya wow, mantap. Lanjut. Gunungnya mantap teman-teman. Yuk, kita lanjut. Teman-teman, kita menemukan tempat yang enak nih. Karena waktu sudah mau maghrib teman-teman, kita bertenda di sini aja. Kita bikin tenda di sini. Oke. Oke teman-teman.